Dili Institute of Technology Student Association hala'o abertura ba jogu DITSA Cup. Sesta semana ne'e, Dili Institute of Technology hamutuk ho Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura hala'o abertura ba Dili Institute of Technology Students Association ka DITSA Cup. Iha serimónia abertura ne'e, Reitór DIT informa, atividade ne'e apoiu husi governu dasia liuhusi Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura ba programa sira hanesan atividade jogu, debate iha lian portugeza ba estudante no dosente sira. DITSA Cup ohin lokraik ne'e, primeiru, ami-nia orsamentu ne'e apoiu husi subvensaun públiku, apoiu husi governu dasia através de Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia e Kultura, ne'ebé maka fó apoiu ba iha universidade privadu sira, inklui DIT. I iha tinan ida-ne'e DIT hetan subvensaun públiku ne'e 132 e tal. Husi 132 e tal ne'e aloka ba atividades tolu. Ida maka apoiu ba estudantes, ida seluk ba apoiu ba dosente sira, i sira seluk ne'e ba outras atividades. Entaun, ba apoiu ba estudante sira, maka ami fahe ba atividades primeiru, maka desportu. Desportu iha rua, futsal ho basketball. I além de ida-ne'e, ami mós aloka ba iha debates iha lian portugés, tanba preokupasaun ida husi ministériu ninian maka oinsá ita bele dezenvolve lian portugés. Entaun, alokasaun ida-ne'e ba debates lian portugés para estudante sira bele iha pensamentu krítiku, iha komunikasaun kona-ba lian portugés ninian. Além de ida-ne'e, iha mós atividades sira seluk, maka hanesan formasaun ba lideransa asosiasaun estudante sira, iha DIT ami bolu dehan katak DITSA, DITS Association, ho AED sira, ne'e husi parte departamentu sira-nian. Ne'ebé apoiu ida-ne'e mós sei fó formasaun ba sira, kona-ba oinsá sira aprende kona-ba lideransa sira-nian. Para nune'e sira bele iha koñesimentus natoon para bele lidera asosiasaun estudantes sira. Além de ida-ne'e mós, iha atividades ba lomba postál, ne'ebé relasiona artigu sientífiku sira, ne'ebé estudante sira sei hakerek, ida-idak sei hakerek sira-nia artigu sientífiku sira, depois maka sei iha kompetisaun ida, i orsida ita hili ida ne'ebé maka mais di'ak liu husi artigu sira ne'ebé maka sira aprezenta. Ha'u hanoin ida-ne'e maka atividades ne'ebé maka apoiu ba, ou subvensaun públika ne'ebé maka apoiu ba estudante sira-nia atividades. Enkuantu DIT hetan subvensaun husi Ministériu Ensinu Superiór ba dala rua ona. Iha abertura DITSA Cup ne'e marka prezensa husi reprezentante Ministériu Ensinu Superiór, Siénsia no Kultura, Komandante Eskuadra Dom Aleixo Munisípiu Dili no konvidadu seluk.